Lero panyasa voice box kupitiriza ndi nkhani yathu yokhudzana ndi kauniuni amene zipani zotsutsa zikufuna kuchita ku bungwe loyendetsa zisankho kuno kwathu ku Malawi la Malawi Electoral Commission MEC. Olemekezeka phungu wa nyumba ya malamulo ku Rumphi East wa Honorable Kamlepo Kaluwa akufunsa kuti anzathu a chipani cha Malawi Congress Party mukamati zisankho mwawina kale muwina bwanji pamene mukana kuti bungwe la MEC lipangidwe audit. Kodi inuyo ndi a MEC mukuopa chani? Tiyeni limodzi pano panyasa voice box ndivoti Kamlepo Kaluwa akuti bwanji pa nkhani imeneyi ndipo akamaliza chonda Malawi musangochoka mutuza maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. The issue here is not about opposition parties coming together. The issue here is about Malawi Electoral Commission. Ndibwereze koda Malawi Electoral Commission. Chimene mukukanira kwambiri kuti anthu asachite audit zimene zili mu computer, zimene zili marecord anu ndi chani. Apapa ndi pamene pagona nkhani yonse. Andi timamvaso kuti MCP manena kuti ayi ife tawina kale palibe amene ngati chose mboma. Ndi chifukwa chani mkuti kukhale zisankho ngati mkuti inuyo mwawina kale. China kodi a MCP chimene inuyo mkuona kuti chakupasisana kuti mwine chisankho pamene Malawi Electoral Commission ikukana kuti aliyense asaone marecords awo ndi chani. Kodi chisankho chakuti ichichi chakanidwa ndi Malawi Electoral Commission kuti asachite inspect mauyo ma voters roll, asaone china chilichonse chili mu computer, ndi kuti chisankho chimene chocho chili free and fair. Kodi tinakakhala ndi democracy muziko muno ngakhale kamuzu pa referendum 1994 sanapange zinthu ngati zimene tikuziona pano. Ndi mufuna kutusonyeza kuti ino MCP mulamulira ndithu Malawi muno mukhoza kulamulira kumwera, kuvuma, kuzambwe, chifukwa kuti muzakhala ndi ndalama, muzakhala muli mboma, muzakhala kuti inuyo akuti mwawinanso muli ndi majaji kaya zakupasanja munena zoona kuti muzalamulira bwino. Nkhani imene tikupempha pano sitinayena kupempha chifukwa chakuti ino a MCP mukulamulira ayi. Nkhani ya chisankho ndi aliyense paziko lapansi kukakhala chisankho ndi kuti Malawi the Electoral Commission, osati Malawi Electoral Commission but the Electoral Commission imayesesa ndithu kuti chisankho chikakhalapo chikhale cha zipani zonse. Ndi kuli bwino tithese bungwe la Malawi Electoral Commission ngati Malawi Electoral Commission ikukanira zipani zonse apart from MCP kuti asaone marecords awo. Ndio pamene papa sitikuthandizana. Democracy yatha. So ngati democracy yatha mufuna unena zoona kuti inuyo mmene mulire apapa mukhoza kuyendesa ziko lino chifukwa chakuti mukuti you are in majority. Ayi. Ndithu ndikunena pano mawanga mzakumbukira pasokolo amene mukulesa democracy kuti isakhalemo muno Malawi mukubwera ndi malamulo mukuti cyber crime, malamulo kuti mufuna mumange anthu amene they are trying to demonstrate to you kuti we need multi-party democracy, we need transparency, we need accountability, we need fair elections, credible and fair elections. Ndi anthu amanga chifukwa cha cyber crime. Cyber crime I thought ndi crime ija anthu timabera zinthu lokapena kumanena zinthu pretending that you are not the one, and when you are the one trying to rob somebody or trying to do some harmful things to somebody. Apapa ifesi tunena utichita harmful things to anybody. Apapa tunena kuti Malawi Electoral Commission ndifuseso chifukwa chani mukubisa ma records. Malawi Electoral Commission ndifuseso chisankho chimene mukupangira ndani. Malawi Electoral Commission ndifuseso kuti kukolesa Malawi kuti asavote chifukwa chakuti inuyo mubwera ndi malamulo anu amene mkuti Malawi asavote. Ndi kuti chisankho chimene cha Malawi kapena cha ina Malawi Electoral Commission ndi munthu amene muli naye m'mind mwanu. Koma mafunso amene wawa one day muzayankha. Previously we had maybe here and there similar
experiences here and there, yes. We were voicing out. We were able to voice out and tell the Malawi Electoral Commission of that particular time that this enough is enough and this you should not be doing it. And they were listening. Yes, we didn't have perfect elections in the past, but they were able to let you today that you are ruling to go and access some records that they had the electoral commission of that particular time. But the electoral commission of today, a chief elections officer, panala achimwaza pamenepo, panala Roosevelt Gondwe pamenepo, panala anthu ambiri amene tikuwaziwa akalonga anali pamenepopo. Yesesani kuti chisankho ichi chikhale free and fair, chifukwa history ya Mala congressman si yabwino in the past, ndiponso zimene mukupanga sizakhalanso zabwino. Acheya already mutimvese pempho limene tikunena pano is to preserve your integrity, to preserve your legacy. Mayi chonde ndagwira mwendo wanu. Listen to the voice of voiceless. Listen to the voice of Malawians. Listen to the voice of reason. Chonde mayi wanga ndagwira mwendo wanu. Inde, I may look stupid by saying this, but one day you remember this. Zimetikupe pano sogoloko mayi muzafunafuna kuti kodi ziko limene mkuliziwa la Malawi ndi lomweli, chifukwa to anthu azakukwirani. If there are certain people that destroyed elections in the past are let free, it's because Malawians were somehow able to have an easy situation to access some records and to let bygones be bygones. But this time, we are trying to make sure kuti mayi chonde tikupempheni sitinayenera mpaka kumapempha mwa ujeni chocho ayi, koma tichifukwa tikuziwa kuti inuyo chilipo chimene chinthu mukuchiganiza mavotiwa inuyo mkuwaona ngati ophweka koma si ophweka. Zimene ndikunena pano muzikumbukire, muzimvese bwino kwambiri. 1993 national referendum, Professor Brown Chimphambo was the chair of the Electoral Commission. Anali professional, and nobody doubted his integrity. And up to date, his legacy, Yamaraimon, timati kuti mulungu wadalise kumene aliko. Then there came other chairmen, Amsosa, Justice Anastasia Amsosa, 1994. Anaendesa chisankho chabwino kwambiri, palibe amene anache paka pana mayaja ali ku retirement yabwino kwambiri, ntimapemphereranso kuti mulungu aziwadalisa. Even umoyo ukadusa uwu kumwambako akavale korona loyera. Koma amayi ino amtali manja, amayi ino chonde lolani kuti anthu aone ma records, lolani kuti chisankho chino chikhale free and fair. Mawu amene ndikunena pano ndibwerezenso amayi, si mawu kuti ndingonena chifukwa chakuti ndikufuna ndizingonena ora anthu azindimva za audio yanga ora anthu azimva zimene ndikunena ine. Ayi, ndi appeal to you personally kuti chisankho cha 2025 chikhale free and fair, chikhale chisankho chimene chikukomera aliyense. Zulo natulusa audio, lero ndikutulusanso mawanso nzatulusa kukupemphana mayi mtali manja, chonde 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 yesesani kuti zisankho zino ziyende bwino, aliyense avomereze. Tikuziwa kuti mwafunisisa kwambiri kuti mukhale mboma, amayi ndi gulu lanu limene mwalisankhalo kuti likhale mboma, koma fupa lokakamiza limasowa mphika. Anthu amafika pena amatopa, akatopa ndesi zikhalanso bwino mupha anthu ena, koma ena amene azasala simungathe kupha anthu onse. Mayi ndakupemphani
mudacheya reda Malawi Electoral Commission chisakhale kuti uchairmanship yanu khale wamagazi ayi. Mene ndikunena pano choti anthu akaluza munjira yoyenera amanena kuti ya ino mwaluzadi apapa vomerezani. Koma anthu kuluza kwake kukhale kuti mukwachenena kuti mwaluza pamene anthu ajawina zimakhala zovuta, ulamuliro wakenso umakhala wovuta, kachitidwe ka zinthu kamakhala kovuta, kaonekedwe ka zinthu kamakhala kovuta. Ndi zimene ine ndikupempha kuti chonde let us be Malawians, let us be united, let us love our country called Malawi. Ndi mawu amene wawa once again upempene mayi wanga Mulungu choyamba akuyang'anireni, chachiwiri akutetezeni, chachitatu yesesani kuti marekosi a Malawi Electoral Commission aliyese aone mukhale audit yabwino, pasakhale machine aja smartmatic kuti ndimene kapangise chisankho. Zisankho zonse of the past or in the past panalibe machine aja kuti smartmatic. Nde panopo zitheka bwanji pamene anthu sakukhulupirira za machine aja Fusoro series amayi Fusoro series amayi Fusoro series amayi Fusoro series amayi maopa Yehova